Itu salah, tidak boleh. Yang benarnya adalah tutuplah mulut dan hidung ketika bersin dan batuk dengan menggunakan tisu. Jika tidak ada tisu, silakan menggunakan lengan atas bagian dalam untuk menutup mulut dan hidung. Jangan lupa buang tisu pada tempatnya. Setelah itu, cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer. Tips selanjutnya, gunakanlah masker bagi penderita batuk dan flu. Terima kasih.